Ang tabuk thangai tongkha Guwahati o dara songni suba subai borok thangai tong Guwahati Guwahati o na Hingkai aborokno dara ani logi tak bongni suba subai ang tabuk thangai tongo aboni lukurok thani ang koyo ang tabuk je treatment khaijak hinui phaimani omo sukbai ang rangkaya ko but ang sori bari tongkha aboni bagui ang dati phat naijaknani bagui ang ma salaika kokha ang kaising tini nokhorlaika Munai hasina dema botabo bini sori rugi bari jagai botabo Guwahati o sori naijan bagui thangsinai ready ongkha angkai tabuk botabo o rang bai aswk kaja yako tai rang nangui tongkha je triparasa rukulok je maya kha ganang borok no jotono bo chubachu sankha je munai sonjono na chubatui khiui borok bo kisa chuba baidi hinui bo kisa chubachu sanjak angkai paidi chwng bini mangpili rok no nailukano. Kurokno jotono hambai mario ang tabuk saknaijaknani bagui belai sori bari tongmani bagui ang tabuk thangai tongkha Guwahati o dara songni suba subai borok thangai tong Guwahati Guwahati o na hingkai aborokno dara ani logi tak bongni suba subai ang tabuk thangai tongo aboni lukurok thani ang koyo ang tabuk je treatment khaijak hinui phaimani omo sukbai ang rangkaya ko but ang sori bari tongkha aboni bagui ang dati phat naijaknani bagui ang ma salaika kokha ang kaising tini nokhorlaika ke abono ang lukurok koinani muchungo teha ang amsubai kaya ko jotono tei kisa misa da subai mano tei kisa misa khoksa khokni bono suba khangkai belai chanai abono ang lukurok khagonang maya gwnang khakowar khakopor bai ang je borok maya tongkha ke tei khoksa khokni bono ano chubanani wngkhe amsukno belai hambai abono bongni rang lakaisa pono se kaja jaya hai pono belai bari tongkha koya hasina hingkai flight bara rok borok risukmaya sini chwng reoise tei borok ni borok kaisa borok no tui phaimani koya koikha mankha hingkai rok je suktui kisa misa suba hor baidi ta abono kok chwng Guwahati o bono twlangui tongo tabuk 3:30 ta ni flight chwng already airport o sokpaijak ta hingke aro rheumatology doctor Ankit bai chwng phunuknai ta hingke poito khlaio hamono hingke bongni nokhong to chwng thangui nukha bongni nokhong ni wngwi rang khokjak pono se tui maya joto lukurok ni chuba mungsina rang nokni khokjak pono chwng tubi manliya ektego pono tubi manliya tangha kunphano kwrwi khaisi hinthani ngai je lukurok chubamani je maya gwnang kha gwnang chubamani omoboino chwng phaika hai pono chwng amsubai kaglak khai mantongo hingke je chubanai rok no hambai rina lama songkha je chubanai rok no ang belai belai bai phlai hambai mario ang bongno amsukai ani bagui jora hamya o ano amsuklaiui chubamani bagui belai belai hambai mario ang lukurok no please hai bono tei kisa ni bagui tei kisa ano ang amsukbai ongya ano tei kisa tamo sanai ang nangkhu aboni bagui ang lukurok thani koinani tei phaidi sori laina bini bagui kai tongmaya pharai hamton abono chwngbo naio tei joto jani jani mani sori baidi chini koya hasinani bagui hamui kefilton abono ta jotoni chubamung bai chwng tabuk twlangui tongo hingke belai ke hambai jotono.